Hết thời rồi. Cái đoạn đấy hết thời rồi. Không có hơi rồi. Hay đoạn kia không nổi này, hết hạng rồi sao ấy.